Bonjour à tous et bienvenue dans ce nouveau tuto. Alors aujourd'hui on va voir ensemble comment dessiner ces deux personnages issus de la série Pokémon. Il s'agit de Ronflex et de Pikachu. Donc pour réaliser ce dessin, vous aurez besoin d'une feuille format A4, d'un crayon HB, d'une gomme classique, d'une gomme mie de pain si vous avez mais on va que très peu l'utiliser, et d'une règle pour tracer notre quadrillage pour prendre des repères plus facilement. Alors si vous êtes prêts, c'est parti! Alors on va commencer par tracer deux traits qui vont partager notre feuille en son centre. Donc dans le sens de la largeur, vous allez mesurer 14,85 cm et dans le sens de la hauteur, vous allez mesurer 10,5 cm. Ensuite vous tracez ces deux lignes et ça va nous donner nos deux traits repères. Par rapport à ça, on va tracer notre quadrillage qui fera 16 cm de large sur 14 cm de haut. Donc vous aurez, dans le sens de la largeur, 4 cases de chaque côté, avec des cases espacées tous les 2 cm. Et dans le sens de la hauteur, vous aurez 3 cases sur la partie haute et 4 cases sur la partie basse. Toujours des cases espacées tous les 2 cm. Voilà. Alors pour ceux qui ont l'habitude de suivre mes tutos, vous commencez à connaître un peu la méthode. Et après vous tracez vos traits pour dessiner votre quadrillage, des repères en haut et à gauche, et on est bon. On va dessiner en premier la silhouette de Ronflex, on va s'occuper de ce premier personnage. Donc on va commencer par son ventre, c'est une forme arrondie, très simple. Donc je prends quelques petits repères sur le quadrillage pour vous aider à placer cette forme, donc essayez de faire pareil que ce que vous voyez à l'écran. N'hésitez pas à mettre la pause si vous avez besoin. Voilà. Et quand vous aurez retracé tous ces petits repères, on n'aura plus qu'à relier tous ces traits pour former son gros ventre. Comme ceci. Voilà. Ensuite on va venir dessiner sa tête. Donc c'est pareil, c'est une forme arrondie, hein. Donc on prend des repères, voilà, sur le quadrillage. Là je suis parti un peu trop loin, donc je vais me reprendre, voilà, comme ceci. Et ensuite on relie tous ces points pour former le visage de Ronflex. On vient placer ses oreilles avec deux formes géométriques classiques, deux triangles. Et on viendra affiner tout ça à la fin. Là vraiment on recherche que le silhouettage du personnage avec des formes de base très simples. On ne pas s'embêter dans le détail. Ça on s'en occupera après. Donc là on va venir placer les pattes arrière. Donc ça sera des demi-cercles, donc trois petits points pour repérer à peu près où va se placer les arrondis. Sur notre patte arrière, on va s'occuper des pattes de devant. Voilà. Des petits points pour repérer, toujours pareil. On relie tout ça avec une forme arrondie. Et sa patte droite. Voilà. Là maintenant on va s'occuper de Pikachu. Donc on va faire sa silhouette. Donc quelques petits repères pour dessiner la forme arrondie de son visage. Voilà, le haut du crâne, et après on va venir former le bas du crâne. Alors on monte sur le haut, une légère bosse au niveau de sa pommette, ça redescend sur la mâchoire, et après sur le derrière du crâne, puisqu'il sera de 3/4. Là on va faire le bas de son corps, donc je prends quelques petits points aussi sur le quadrillage. Là ça fait une forme de vague, hein, parce que c'est au niveau de ses pattes arrière. On vient placer ces deux petites pattes. La symétrie du visage qui vient taper en plein l'intersection de la case. Les deux oreilles qui suivent à peu près les deux lignes que vous voyez au niveau du quadrillage. Voilà, il y a ces deux pattes avant aussi, hein. Et voilà, donc là on a fini le de silhouette. Là on peut gommer quelques traits qui peuvent vous gêner après pour affiner le dessin, hein. Cela on n'en a pas besoin. Vous pouvez les effacer. Voilà. Alors là on va commencer à détailler un peu plus nos formes de base, mais on va commencer par
par Ronflex. Donc là on va bien faire sa démarcation qu'il a au niveau de son ventre. Alors, 2 lignes courbes. On va rajouter les ongles, 3 ongles de chaque côté de ses pattes arrière. Voilà. Et ensuite on vient faire les griffes de devant. Donc là on vient placer un petit doigt là avec un ongle. Voilà. Et 3 doigts qui sera en bas. Donc du coup on va reformer un petit peu notre forme, on va affiner notre forme de base pour placer ces doigts. Voilà, ici pareil, on fait une légère courbe. Un ongle sur le devant et un qui sera caché en partie par la patte. On vient affiner les oreilles. Et là on va venir démarquer le contour de son visage avec ses... c'est une forme comme un cœur, ça fait un cœur à l'envers. Voilà. Ensuite on va venir dessiner les yeux et la bouche. Donc on va commencer par la bouche avec ces 2 petites dents qui ressortent, les yeux fermés. Il est endormi, d'ailleurs tous les 2 seront endormis, ils font de bons rêves. J'espère pour eux. Voilà. Et maintenant on va s'occuper de Pikachu. Donc on va commencer par faire sa queue. Voilà, ici la rondeur du ventre de Ronflex. Voilà, les 2 petites pointes noires qu'il y a au niveau de ses oreilles là. Ses yeux, son petit nez, sa bouche. Voilà. Bon, le visage on va le retravailler. Hein. La petite pommette. Bon, on est encore sur du croquis de toute façon. Hein. On a le temps on peut gommer, n'appuyez pas trop sur vos traits pour si vous avez à retoucher quelque chose, qu'en gommant, ça ne laisse pas de marque. Voilà, on vient ranger son dos. Bon, décidément, il y a le visage qui me porte souci, donc je me reprends. Voilà. Donc là maintenant qu'on a fini notre croquis, on peut gommer notre quadrillage, on n'en a plus besoin. Donc on gomme tout ça, côté extérieur de notre croquis, et après on vient gommer l'intérieur. Alors faites attention de ne pas effacer votre croquis. Donc, comme ceci. Si vous n'avez pas de gomme fine, essayez de prendre une gomme que vous coupez avec un ciseau pour que ça vous fasse une petite gomme pour faire les détails, pour gommer les petits détails. Là je viens tapoter avec la gomme mie de pain ou la gomme classique en faisant des ronds pour estomper légèrement le croquis pour que je puisse détailler le dessin puisqu'on arrive sur la fin de notre dessin. Allez, là on va commencer, on est à l'avant-dernière étape, donc on va d'abord faire les contours de nos 2 personnages. On va repasser tous les contours proprement, rattraper certains détails s'il y a besoin. Donc là on va commencer par Pikachu. Voilà, on fait tout son corps. On gomme les traits qui nous servent à rien. Voilà, on noircit le bout de ses oreilles. Les yeux. La petite bouche en cœur. Voilà, là sa fameuse pommette. Un petit coup d'estompe pour estomper, enfin pour éviter de voir trop les coups de crayon. Donc maintenant on reprend sur Ronflex, donc ces fameuses griffes, le contour de son corps, de son ventre. Voilà. On n'hésite pas à bien appuyer au niveau du sol, car on aura une ombre forte sous son dos, donc les traits seront plus épais. Voilà, ça commence à prendre forme, sa patte gauche. Voilà. Bon, rien de plus, hein, à part de repasser les traits
qu'on a fait auparavant de notre croquis. Là on est en train de fignoler. Voilà. Notre dessin commence à prendre forme. Le contour de son visage, les yeux. On insiste bien sur la largeur des paupières hein, pour marquer l'épaisseur. Allez, on s'attaque à la dernière étape, l'ombrage, les mises à niveau de gris de nos deux personnages. Donc vous aurez besoin là pour faire cette étape d'une estompe papier ou d'un morceau de sopalin ou d'un coton-tige pour fondre un peu les coups de crayon. On va remplir les zones de gris avec le crayon HB et après on va venir fondre les coups de crayon avec soit une estompe, soit comme vous le voyez là, soit vous pouvez faire pareil avec un coton-tige ou un petit morceau de sopalin. Là, on commence par l'ombre du personnage et après on viendra faire son ombre portée. Son ombre portée qui va être sur le ventre de Ronflex bien évidemment. On noircit certains endroits pour bien marquer des zones d'ombre fortes. Voilà. On fonde tout ça. Alors certains endroits il faudra renforcer les ombres hein, pour donner plus de relief, plus de volume. Allez, maintenant on s'attaque à Ronflex, donc par sa patte arrière. Voilà, on va faire deux types d'ombre, une ombre plus claire, une ombre plus foncée. On va pareil sur sa patte droite, sa patte arrière droite. Un petit coup d'estompe. Voilà, donc là je vais procéder pareil de cette façon, vous allez faire pareil jusqu'à la fin quoi. Il reste que ça à faire. On commence par l'ombre du personnage et on finira par son ombre portée sur le sol. Contour son visage, comme c'est une forme arrondie, comme une sphère, il faut bien penser à faire des arrondis pour faire les ombres, c'est pas des lignes droites. Voilà, en premier on va d'abord donner une valeur sur son corps, hein. On va griser tout ça et après on viendra marquer les ombres. Donc vous passez dans un sens, après vous pouvez croiser dans l'autre pour foncer une deuxième couche, une deuxième fois, et après vous venez stopper tout ça. Voilà, oui, je croise ma première couche, voilà, et après on viendra estomper. Voilà. Alors j'insiste, si vous n'avez pas d'estompe, vous pouvez faire avec un morceau de sopalin ou un coton-tige. Voilà, rien de bien compliqué, vous n'avez plus qu'à suivre ce que vous voyez à l'écran. Hein. On arrive à la fin, c'est qu'on travaille vraiment que sur les valeurs là, et les ombres. Hein. Regardez bien des fois quand je renforce quelques coups de crayon par-ci par-là. Hein. Là, je viens griser légèrement son ventre qui est clair hein, pour marquer une petite zone d'ombre. Voilà, là, on vient foncer tout le bas du corps qui va toucher le sol. Hein. Ça sera bien plus sombre hein, que le haut. Pareil, le derrière de ses doigts, hein, de sa patte, bien plus sombre, ça prend pas la lumière. L'intérieur de la patte aussi, elle sera plus sombre en bas qu'en haut. Hein. Ainsi que les bords. Voilà, il faut toujours bien penser à estomper vos traits. Hein. Voilà, là je repasse le dessous de son ventre au niveau du dos,
ça touche pratiquement le sol, donc on va être beaucoup plus sombre de ce côté là. Le bas de son visage sera pareil, on va être beaucoup plus sombre. Donc on assombrit tout ça. Voilà, on croise, on recroise. La démarcation, il faut penser à faire cette petite démarcation de lumière. Voilà. Et après on vient stopper. On arrive pratiquement à la fin de cette vidéo, donc là on finit le personnage, après on va s'attaquer à son ombre portée. Voilà. Ça patte à la droite, l'ombre. On renforce des petits contours pour créer une petite démarcation. On passe quelques traits par-ci par-là. Maintenant on va s'attaquer à l'ombre portée du personnage de Ronflex. Alors n'hésitez pas aussi à gommer si vous avez des traits en trop pour finaliser votre dessin. S'il y a des traits en trop, à les gommer pour que ça fasse propre. Donc là on commence à passer une première couche d'ombre sous le personnage, donc l'ombre portée du personnage, de son ventre, sa patte arrière, sa patte devant et sa tête qui va être portée sur le sol. Voilà, on va venir estopper. Là j'ai baissé un peu la lumière parce qu'on ne voyait pas bien l'ombre sur ma feuille. Donc j'ai baissé un peu le rideau. Voilà, et on repasse une deuxième couche plus sombre, vraiment à l'intersection du sol et du corps du personnage. En fait, pour bien marquer. Voilà. N'hésite pas à renforcer les ombres sous le personnage. C'est son épaisseur de trait. Voilà. Au niveau de sa patte aussi, ça fait une ombre portée. Hein. On passe quelques petits coups de crayon. Là, comme ils sont en train de dormir, ben, on va rajouter des petits Z. Alors ils vont être du plus petit et de plus en plus gros. Ça va être voilà, comme ça. Vous les mettez un petit peu, on va pas dire symétrique, hein, on va un peu dans le quinconce. Voilà. À peu près pareil, vous essayez de faire à peu près pareil. Ça n'a pas une grande importance. Hein. Voilà, bon pour Pikachu on va faire des aides un peu plus petits. Voilà, quelques petites marques par-ci par-là, on va donner 3 petits coups de gomme pour donner une petite intensité de lumière par-ci par-là. Et puis voilà, on arrive à la fin de notre dessin, la petite signature. Ça c'est niveau dessin, à marquer la date. Comme ça au moins quand vous refaites des dessins, vous verrez votre évolution. Toujours intéressant de voir son évolution en dessin, en fonction de la date. Moi j'ai mis l'année, mais vous pouvez mettre le jour, le mois et l'année. Voilà, on arrive à la fin de ce tutoriel. Donc j'espère que vous aurez réussi à refaire ce dessin. Pour ceux qui le souhaitent, vous pouvez envoyer votre réalisation sur ma page Facebook. Vous avez le lien dans la description. Si vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas à me laisser un commentaire, un petit pouce bleu. Ça fait toujours plaisir et ça me motive aussi à faire d'autres tutoriels. Sachez que sur ma chaîne il y aura différents types de tutoriels de comment dessiner. Il y aura des niveaux faciles, celui-là en fait partie, et des niveaux on va dire intermédiaires. Donc j'en ai déjà qui sont présents sur ma chaîne. Pour ceux qui ne les ont pas vus, vous pouvez aller y jeter un œil. Et sur ce, je vous dis à la prochaine et que le dessin soit avec vous.